Vaccination po nito sa Daraga? Ngunya nagpuon na naman kami, magpuon niya na Miyerkules hanggang Biyernes, tulungan daw po. Opo. Ano ta mayor na kategorya na kita? 18283. A1, A2, A3 pa lang. Kumusta po ang response kang ano yan? Naubos-ubos na po sa A1 Buda A2? Ang A1 halos patapos po kita, pero ini pong A2 kadakol pa. Iyon o. Iyon o. Ako rin pa. Ako Opo. dyan, karak lang kan mga senior citizen ng A2, di ba? Opo. So A3, mga comorbidities. Yes po, opo. Kumusta yun ang abot kan vaccine po sa imong munisipyo? Ngunyan po, nagka-special po kitang distribution, rollout digdi sa samuyang munisipyo. Dahil nga ni sa reklamo kong nagdadakol ang kaso sa Daraga, kaya nag-request po kitang dagdag, nagpatabang mo po kita sa kay Congressman Salceda na madagdagan po ining bakuna. I see. So, nag-abot tayo sa request po nito? Opo, ini pong special pong allotment. Opo. Asam na tabi yun, pira ang active cases na po kan COVID sa Daraga? Kaso hapon mga 98 po, 98. 98. Medyo dakol man pala. Ano? Sa'yo na po ngunyan Opo, ini ng mga 98 cases na ini? Yan po sila sa quarantine facility ni. Simple, so saan islag? Opo. Oo. Pero Yor, kumusta ang sa Legazpi, sa mga interview ko kay Mayor Rosal, nanunutaran niya na igwaki nangyayaring mga transmission mismo sa laog kang harong, ano? Kaya pag may nagpositibong saro sa pamilya, paminsan may mga instances po na naubos ang miyembro kang pamilya. Kumusta po ang sa imong kwan dyan, survey sa Daraga, pag ang sarong persona po sa laog kang pamilya nagpo-positibo? Mayor Vic? Tama po yan. Nagkaigo kitang mga insidenteng arog ka na minsan nagre-request sa home quarantine. Nangyari na ulakitan. Lalo na kung harong baga tabi si Renry kadit, ano? Yes. Medyo, siyempre, madali yun ang transmission po kang virus. Kaya ngunyan, pag nagre-request pong home quarantine, medyo piga sa yumahan kay Juan mahiling niyo na. Sa difficile na po kung sigan dakol. Medyo magpagal naman po magparasikaso. Oo. Iyo baga. Oo. So sabihin tabi yun, nangyayari man dyan sa munisipyo mo na pag ang sarong miyembro kan pamilya nagpositibo, nagkakayanap sa indang mga miyembros pag-riba sa harong mismo. Opo. Kaya nga ni importante yung tabi si Renry, ang contact tracing ka. Yung mga aged family, iyo tutulos ang pipasok. Tata, baga nakakasalamu ha. I see. Okay. So pag may nagpositibo, anong strategy tabi yun na pagigibota sa loob ng pamilya? Kay Juan po, pag may mga first contact, dadarawan na po sila sa quarantine facility. Pero may pwede man pong, kung may magayon po, so harong nindang dakula, na pwede pong may mga isolation center sa barangay, pwede po sila dadarawan naman. I see. So pinagkutugot man palang po kamo sa gari home quarantine, pero base duman sa may guidelines kanyor, di ba? Na dapat may evaluation kung pingigibo ang samuyang RH sa kabarangay. Oo. Depende, i-assess mo na po bago mangyari yan. Opo. Okay. So ngunyan po, kumusta ang sistema kan kan transmission tabi yor? Ano sa iling nindo? Naglalaylo, nagkukos nagdalang tao? Ako nagtutubod tabi, Henry, na lokal na ang transmission sa digdi sa lugar. Ano? Lalo minsan, lalo na baga sa mga rural areas, minsan may mga pasin na nagtutubod na talagang gawang COVID, ano? Opo. Nare-relaxing da. Ikaw man din sa sentro, sa mga looban, kunin na magamit sa face mask. Opo. Pero bali-wala lang ninda na sa hinda tamaan. Yung nga ni pirmi ang pakiuron sa hinda tabi si Renry na magsunod lang sa protocol. Pagsulog lang kay face mask permit, pero bagay na depensa sa tao. Iyo po. Oo. Yor, may nahiling akong ID nindo dyan na pigi-issue sa mga bakunado na. Ito ba ay para sa bakunado na o sa naka-first dose pa sana? Magayon sa ID pigtaw nindo Opo, pang-kwan pa ito, nakapangduha na pong doon. Ayun. Para po kung may maghapot po sa hinda, may pahiling sinda na, bakunado na po sinda. Iyo. Ano tabi ito, Yor? Recognize ito sa ibang parte kang Pilipinas? Na may pahiling lang ito? Kami lang digdi, ginaibo mi lang digdi sa lokal na gobyerno.
Kung Ay. recognize sir ninda, okay man. Oh. Dahil nasa sa inyo po yan. Iyo. Pero ikaw po yung QR code. Oh, iyo man ang Ito, gad, maulin ko eh. May QR code. So, dakol kaya so naka-appreciate kang magayo na klaseng ID na pigataon nindo diyan sa lokal na gobyerno. Opo. So, ano yun ito? Gasto kang LGU ito sa pagpagibo ka ito o ano pang sistema ka ito? Kami po nag-ibo sa pagpapahiling. Mita kung may worst comes to worst, kung mapalaog sila sa mga department store, digdi lalo na digdi sa Banuaning Daraga, Iyo po. kung pwede bagang data sa yung mga sinda maglaog kung bako pa sinda kompletong nabakunahan. Yes. At tig-iisip ta kung anong mangyayari tabi, Mr. Henry. I see. Okay. Iyo man sana po. Salamat na maray po Opo. sa pagsimbag mo sa kuyang apod ko na aga. Thank you po. Thank you. Alright, thank you. Mga tugang Mayor Vic Perete.